Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэысен ковидэн висем сярысь сертификат антителаосъя басьтыны луэ. Куриськонэз Кунуслугаос портал пыр сётоно. 21 кичӧлтонъёсыз ӵекто туэ Эгра ёросын улӥсьёс инициативное бюджетирование вожвылъяськонэ пыриськыны. Герман Ходыревлэн творчествозэ сӥзьыса нылпиос пӧлын вожвылъяськон мынэ. Отчы Ижкарысь 10-тӥ школаысь пиналъёс но ужъёссэс дасяло. Пичи Пурга ёросын трактор биатлонын усто механизаторез шараязы. Вормись элькун вожвылъяськонэ пыриськоз. Туннэысен Россиын улӥсьёс ковидэн висем сярысь сертификат антителаосъя басьтыны быгато. Со понна лицензиен ужась лабораториын тест сётоно. Солэсь йылпумъянъёссэ Кунуслугаос порталысь личной кабинетын пусъёно. QR-код куриськон сётэм бере куинь нунал ортчыса дась луыны кулэ. Антителаосъя сертификат одӥг пол сётӥське, сое ӝыны ар ӵоже кутыны луоз. Хочу обратить внимание, что это право пока даётся однократно. То есть это только разовое введение этой информации. Поэтому, если человек надеется на то, что он сейчас введёт антитела, через, там, 7 месяцев, через год снова будет вводить данные антител, то пока законодательство это не предполагает. То есть это разовое введение. Со сяна, сертификат басьтон понна куриськонын пусйыны кулэ эскеронъёс ортчытэм огазеяськонэз но кыӵе тест сӧзнэт уже кутэмын. 21 кичӧлтонъёсыз ӵекто туэ Эгра ёросын улӥсьёс инициативное бюджетирование вожвылъяськонэ пыриськыны. Та дырлы вань кенешонъёс ортчытэмын, объектъёс быръемын, куриськонъёс гожтэмын. Огъя ӵектос улсын эграослэн быдэстоно ужъёссы 25 миллион манет тыр лыдъямын. Кыӵеесь со кичӧлтонъёс, Светлана Добрякова тодэ. 21 проект завели в систему инициативного бюджетирования. 21 кичӧлтонъёсын пырисько туэ Эгра ёросын улӥсьёс инициативное бюджетирование вожвылъяськонэ. Соос ваньзы эскерон пыр потыса конкурсэ пыртэмын. 25 миллион манет, сомында уксё кулэ луоз эграослы вань малпанъёссэс улонэ пыӵатыны. Вожвылъяськон ньылетӥ арзэ ортче ини. Кушъя ёзэт вань аръёсы пыриське. Программа улсын сюрес лэсьтӥзы, ульчазэс югдытӥзы ини. Туэ кык проектъёссэс ӵекто. Чаклало школа пырон-потонэз выльдыны но тренажёръёс пуктыны. Мы перед собранием анкетирование проходили, хотя со программе али уг пыры но, прям анкетированиын 109 человек проголосовали за крыльцо и 108 за тренажёр. Одӥг кадь но и решили, чтоб никому не обидно, тазэ но басьтыны проектэз и мукетсэ но. Вот озьы потӥм кык проектэн. Нош тужгес но трос кичӧлтонъёссэ берло кык арзэ «Комсомолец» ёзэт улонэ пыӵатэ. Мием, кылсярысь, выльдӥськонъёс ортчытӥзы Бачкей школаязы. Кыӵе бадӟым шумпотонзы луиз школаын ужасьёслэн но вань гуртоослэн, куке тодӥзы вормисьёс пӧлы сюризы шуыса. Озьы кык этажъем юртысь вань 81 укнооссэ воштӥзы. Уже одӥг но ӝыны миллион манет пала уксё кутэмын. Таӵе выльдӥськонъёслы луыса гуртоослэн мылкыдзы лэптэмын, туэ но конкурсэ пырисько, стадионзэс узырмытозы. Вань калык люкаськыса, решение принять тӥмы, что басьтоно милям игровой комплекс, пиналъёс мед быгатозы тоже отчы пыриськыны шуыса, лыктыса свободной дырзэс ортчытыны. Воркаут и тренажёръёс. Муниципал кылдытэтъёслы инициативное бюджетирование ӵектос туж бадӟым луонлыкъёс усьтэ. Ватонэз ӧвӧл, соослы бюджетысь арлы висъям коньдон туж ичи, миллион манет котыр. Валамон, со уксёлы гуртэз узырмытон, шулдыргес карон сярысь вераськон уг ик мыны. Коньдон бюджетын уг окмы, со коньдонэн и сюрес но чистить кароно, тыл но включить тоно. А та инициативное бюджетирование коньдон басьтыса, можно площадка но пуктыны, сюрес но лэсьтыны, бадӟым уж можно лэсьтыны. Нырысьсэ инициативное бюджетирование ӵектосэ пырисько Мазьги гуртын улӥсьёс. Кышканзы вань ик, но осконзы эшшо бадӟым. Гуртоос кӧня ке аръёс ӵоже ини мукет ӵектосъёс пыр уксё уто, гуртсэс азинто. Вань кичӧлтонъёссы нош удмуртлыкен, удмурт кылынымы герӟаськемын. «Доре мынам» ним улын быдэстӥсько. Таяз радэ но нылпи садын мультфильмъёс лэсьтонъя визьпог студия кылдытыны малпало. Мон малпасько, туж ини со важный проект, максимальный государственная поддержка 1 200 000. Вот, солы заявиться кариськиськомы. Вот, и туж кулэ со, тӥни начальной стадиысен кутскомы. Удмурт кылмес, удмурт культурамес дальше продвигать карыны. Медам ышы культурамы ноку но, удмурт кылмы медам ышы ноку но. Тӥни озьы анай кылэз утён, тазалыкез кыдатон, гурт улонэз капчиятон, шулдыргес карон, пӧртэм льӧль малпанъёсты улонэ пыӵатыны юрттэ кичӧлтонъёсъя вожвылъяськон. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Куазь шуак шуныт кариськиз. Удмуртиысь гидрометцентрлэн ивортэмезъя, таяз арняя нуназе температура нольлэсь вылӥын возиськоз, зороз, котлымы усёз. Чакламъёсъя, туэ лымы кулэлэсь 193 процентлы трос усиз ни. Соин валче кышкытлык кылдэ, кар ульчаос лымы шунаса вуэн тырмозы шуыса. Ижкарлэн тӧроез Олег Бекмеметьев подрядчикъёсын кенешон ортчытӥз лымы сузян ужез ӝоггес но кулэезъя радъям пумысен. Нимысьтыз саклык висъяны кулэ кар транспорт дугдылонниосты но мер юртъёс доры нуись сюресъёслы. Собере ульчаосысь сюресъёс сюбегамен лымы ворттӥсь техникалы шугъяськонъёс кылдо. Укатаек нимаз коркаосын урамъёсын. Ижкарысь чугун сюрес станциын ужась бырон учыръя следовательёс эскеронъёс нуо. Шуэрес учыр 19-тӥ тулыспалэ вазь ӵукна луиз. 19 аресъем егит мурт чугун сюрес вылын грузовой вагонъёс вискын ужзэ быдэстыкуз быронэ вуиз. Следовательёслэн эскеронъёссы возьматыны кулэ, кин но кыӵе янгыш лэсьтэмын та шудтэм учырын. Элькунамы ужаны кутскиз мер палаталэн выль созывез, отчы огъя 48 адями пыриз. Общественникъёслэн нырысетӥ пумиськонзы ортчиз. Выль куатетӥ созывлэн тӧроез луиз Удмуртиысь зоопарклэн кивалтӥсез Светлана Малышева. Мер палатаын со куинетӥ созывзэ ужа ни. Люкаськемъёслы сӥзёнъёссэ вераз Элькун тӧролэн но правительстволэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Со шуиз, мер палата калык но тӥрлык вискын выж выллем луэ бере, солэн ёзчиосыз тыршозы калык сюлмаськонъёсты кулэезъя санэ басьтыны. Туннэ анай кыллэн калыккуспо нуналыз. Шаерамы сое пӧртэм сямен пусъё. Уже удмурт дэремен лыкто, кылбуръёс лыдӟо. Мерлыко вотэсын но трос гинэ возьматонъёс интыяло. Зарни комок вотэс бамын но та нуналлы сӥзем марафон мынӥз. Отын юанъёслы валэктонъёс сётоны вал. Вераны кулэ, та огинэз кемалась ик ӧвӧл кылдытӥз Пичи Пурга гимназиысь удмурт но англи кылъя дышетӥсь Александра Герасимова. Со анай кылын дышетӥсьёслы чакламын. Ужазы кулэ кутэм яке кутоно материалъёссэс, шедьтэм амалъёсты, пайдаё луись малпанъёссэс татчы интыяны мед быгатозы шуыса. Мукет сямен ужаны уг лу удмурт кылъя дышетӥсьлы. И соослэн ужъёссы медам куке но ӝуалэ компьютер пушказы, ыше компьютер пушказы, яке вирусъёсын сиемын луоз-а шуыса, со мед луоз интернет вотэсын, и котькудӥз мылкыд карись адями, анай-атай, дышетӥсь, воспитатель, яке мукет ӧнерчи мед быгатоз соосты кутыны, печатланы и улонэ пыӵатыны шуыса. Анай кыллэн калыккуспо нуналэзлы сӥзем эшшо одӥгез ужрад, литературая адӟытон, усьтӥськиз Ижкарысь Эшъяськон юртын. Тодматскыны луэ шаерамы улӥсь пӧртэм выжыысь калыкъёслэн литератураенызы, книгаосынызы. Татын армянъёслэн йӧскалык алфавитсы, поръёслэн вӧсяськон книгаоссы, удмуртъёслэн нылпи литературазы. Озьы ик пӧртэм кылъёсын потӥсь газетъёс но бичетъёс. Вань, шуом, та ужрадъёслэн кулэлыкез возьматыны, кыӵе милям шаерамы калыкъёс уло, пӧртэм калыкъёс, но, шуом, валтӥсез возьматыны, соос верасько шуыса анай кылэнызы, ужало, куке вань литература, вань кыллэн азинсконэз, вань ке газетъёс басьто ке адямиос, вань солэн озьыен лыдӟиськисьёс, вань озьыен, вань на и трос адямиос, кин вераське аслаз анай кылъёсыныз, пӧртэм кылъёсын. Шаерамы нылпиослэн яратоно писательзы нимо элькун конкурс радъяське. Сӥземын со Герман Ходыревлэн вордӥськем дырысеныз 90 ар тырмонлы. Отчы 5-ысен 14 аресозь пиналъёс пыриськыны быгато. Ижкарысь 10-тӥ школаысь пиналъёс но ужъёссэс дасяло. Кыӵе номинациосъя соос луозы, Вероника Ваулина азьланьтоз. Мар луонын бадӟымез, огез шуэ узырлык. Ижкарысь 10-тӥ школаысь нырысетӥ классын дышетскись Алина Митрофанова Герман Ходыревлэсь кылбурзэ лыдӟе. Соин ӵош мукет пиналъёс но конкурсэ дасям видеоролике пырисько, нылпи писательлэн ужъёсыныз тодмато. Творчествоя конкурс шаерысьтымы нылпи лыдӟет юрт ортчытэ. Видеоролик сяна, дышетскисьёс нылпи писательлэсь произведениоссэ лыдӟыса, сурет быдэстыны кулэ. Пиналъёс туж бадӟым мылкыд каризы татын, татчы пыриськыны, кылбуръёс вераны. Со луиз муг, эшшо одӥг муг удмурт кылэз азьланьтон понна. Соослэн мылкыдзы ӝутске соин. Удмурт шаерын улӥськом бере, удмурт кылэз, наверно, кулэ азьланьтыны, вунэтоно ӧвӧл. Соин ик туж потэ, азьланяз удмурт кылмы милям но школаын мед азинскоз шуыса, пиналъёс мед тодозы. Из коры какого дерева? Из берёзы, молодец. Вот этот, ребята, туесочек, да, в нём хранились разные-разные вещи. Удмурт кылэз, лулчеберетэз но элькунлэсь историзэ пиналъёслы мургес валаны юрттэ школаысьтызы музей. Ижкар Балезино чугун сюреслы сӥзем музейзы туэ паськытаз. Татчы удмуртъёслэн вашкала улон-вылонэнызы герӟаськем арбериосын сэрег усьтӥзы. Дышетӥсьёс пиналъёсын ёросъёсы но гуртъёсы экспедициосы потало. В основном мы, конечно, бываем в деревнях, вот это север Удмуртии, то есть как раз по дороге Ижевск-Балезино. Ну, например, мы были в Лынге, мы были на Старое Пастухово, Новое Пастухово, мы были в Кекоране, Мениле. То есть вот в этих деревнях параллельно вот строительству дороги мы и спрашиваем, и видим, как живут люди, какие предметы они используют. Гуртоос вашкала тӥрлыкъёссэс та школа музее кузьмало. Музейзы пиналъёслы шаерысьтымы историзэ мургес валаны юрттэ, верало дышетӥсьёс. Озьы ик удмуртлыкъя пӧртэм конкурсъёсы пыриськыны тыршо. Та дыре Герман Ходыревлы сӥзем вожвылъяськонэ ужзэс келязы ини, вормозы-а, тодмо луоз 2-тӥ оштолэзе. Соку вормисьёслэсь нимъёссэс шараялозы. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Шаерысь ёросъёсын аспӧртэм но дорамы тодмо луэм ни трактор биатлонлы дасясько. Ӵошатсконъёс 5-тӥ южтолэзе ортчыны кулэ вал, но пандемиен сэрен солэн дырыз воштэмын. Пичи Пурга ёросын тодо ни, кинлэн осконзы данзэс утьыны. Кылем шутэтскон нуналъёсы ёросысь тужгес усто механизаторез шараязы. Моторъёслэн кужмо гужгетэмзы висисьёслэсь куараоссэс зӥбе. Таӵе тракторен ӝоглыкез часкын 40 иськемозь йылэтыны луэ. Но кин сюресэз ӵалякгес ортчыны чаклаз, бере кылиз. Тросэз понна валтӥсь могӟетъёс луизы ыбылӥськонъёс. Кызьы возьмато таӵе ӵошатсконъёс, куддыръя куазь но люкетэ. Соин трактористъёс тӧласькуку но, лымыяку но ӟеч ыбылӥськыны быгатэмзэс возьматыны кулэ. 1-тӥ мае эштосысь механизатор Андрей Баграшов винтовкаез нырысьсэ кияз кутӥз. Шӧдӥськиз тулкымъяськемез, ыбылӥськонэз гонкалэн кутсконаз ик ӧз пӧрмы. Но соин ӵош солэн но, мукет ӵошатскисьёслэн но техниказы оскымон вал. Трактористъёс корт валъёссэс умой дасяллям. Таяз арын Пичи Пурга ёросын ыбылӥськись трактористъёсты витетӥзэ люказы ни. Туэ радъясьёс трассаоссэс секытгес каризы но экстрим ватсазы. Дмитрий Владимиров сюресъёсыз ваньмызлэсь ӝог ортчыны быгатӥз. На скорости, да, приходится тормозить, потому что на поворотах сносит, у него что, этот, шины, как сказать, не зимние, на поворотах уносит, приходится снижать скорость, тормозить, потом опять набирать. Если там ямки, кочки, тоже приходится снижать, вдруг там перевернуться можно недолго. Потому что трактор такой, он неустойчивый. Табере Дмитрий Владимировлы Пичи Пурга ёрослэсь данзэ утьыны Воткинскын ортчоно трактор биатлонын оскозы. Отчы кунысьтымы тужгес усто механизаторъёс люкаськозы. Татьяна Трофимова, Назир Нугуманов, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.